melo palettukang iyanaritu sifat yang merusak pada diri kita. Jadi tegero sifat iye solangi aleta nennia padatta rupa tau. Iyanaritu naseng Nabitta sukun muta'un. Riasengnge sukun muta'un, sifat kikir yang dituruti, sifat akaddikeng iye maddibole ri lalenna atinna rupa tauwe. Sehingga to panritata nabagero akaddikengnge ri tellue siwa-siwa. Yang pertama engka riaseng takru. Riasengnge takru makeddi paloi waramparanna lo ri lise bolana. Umpamanya, siddi lakkai makeddi paloi yaregga makeddi melengngi balanca benena, jadi itu termasuk kategori takru. Nasaba mabiasa tongeng kasi engka bene melo jokka lo ri pasae mabbalanca. Millau dui okko lakkenna na de elengngi. Padahal engka mua. Ya, nulle kapa, Bu, de gaga makkue, de gaga makkoro kue. Magi narekko engka mappakkero taddampengka maraja. Makkeda tu panritata narekko makeddi lakki siddi rupa tau, ya, makkunrai le pagguri. Tangkalingai, Bu. Narekko makeddi lakki lo ri bene, de'na marigaga inno dina lakketta. De'na marigaga. De'to lo pagguruki minno, akan tetapi makkeda anre gurutta. Nasaba akkeddikenna iyaro lapong lakkai. Are siddie bene melo mabbalanca na de ilengngi ri tujunna kebutuhanna keluargana. De'na marigaga nelleang alena dengan syarat ero jumlah die lakketta yalai sesuai dengan kebutuhan pada hari itu. Misalkan, erekangngi ellinna kajue, ereking ellinna balewe, ereking ellinna werre'e. Misalkan 50 sebbu jumlana ellinna imaneng. Jadi, de nawedding lebbi 50 ya. Kapan lebih daripada itu, maka itulah yang tidak dibolehkan oleh agama kita. Inilah golongan yang pertama, takru, makeddi paloi waramparanna lo ri lise bolana. Yang kedua, engka riaseng al-bahlu. Riasengnge al-bahlu makeddi paloi waramparanna ri tolengnge. Yarega to makkeda makeddi paloi waramparanna untuk kemaslahatan umat. Makeddi paloi waramparanna ri tolengnge. Siddi cerita yaccaritatto. Siddi tau pole jokkai bertamu ri bolana. Ero bolana to riolota biasa ro de'gaga pallawa tengngana. Bettuanna ada, agi-agi napigau tauwe ri laleng manessa irita. Gangkanna engka tau polena. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, tamaki tudang. Purana napatudang to polena, jokkani mappallawai ilaleng. Narapi 15 menni, mapellani wae, naselliasi wae cekki, nappa napellasi pimeng. Narapisi sitengnga jang, mapellasi wae, naselliasi pimeng. Gangkanna mangingngi mattaja to polena, gora sisengngi makkeda, "Taro nak massima de masselliang." Gore ilaleng makkedai, "Addampa-dampangi de mattajang." Narekko makkero carata, Bu, duppe to poleta ai marejjikki lolongeng barakka. Marejjikki lolongeng barakka nasaba magai. Iyatu to poleta narekko engka ri bolata tiwi i sisebbu pammase. Narekko lisu to poleta ri bolata, itu mendapatkan ampunan 1000 dosa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi orang yang melayani tamunya dengan baik. Sehingga makkeda anre gurutta Kiai Haji Muhammad Harisa, narampai makkedai, nanigi-nigi tau towane anu macenning to polena, majeppu de'na pirasai peddina ammatingengnge. Itu tauwe. Jadi, Bu, narekko engka to poleta, kalamanna panrai. Nasaba magai, tungka-tungka timpuna iyaro nangnge to polewe itu mendapatkan berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.